Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma. Surat Al-Fajr ayat 27 sampai 30, ayat terakhir itu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan senang, radiyatan mardiyatan, dan disenangi, dengan ridho dan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke jamaah, ke golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke surgaku. Wahai jiwa yang tenang. Yang dimaksud jiwa yang tenang seperti apa? Yaitu yang punya rujukan yang kuat, punya sandaran yang kuat, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena orang yang tidak beriman tidak akan ada ketenangan yang sebenarnya. Ketenangan itu diberikan kepada Allah, kepada yang beriman, karena ada wadahnya. Sementara orang-orang kafir, Allah masukkan ke dalam hatinya rasa takut tidak menang, takut tidak berhasil, takut tidak tercapai. Itu saja yang menjadi beban. Akhirnya hilang ketenangan. Kapaksa we kudu nyieun tempat paningisan, pila bikin pila paningisan. Ternyata di sampingnya pilanya lebih bagus, panas hatinya. Dia bawa mobil Avanza, ternyata yang sampingnya Pajero, panas lagi. Dia kapila mawa pamajikan geus kolot. Hari nu digigireunana kapila mawa nu ngorakeun, panas lagi. Jadi maksudnya nyen tempat niis, tapi jadi pamanasan. Ya. Karena yang disebut tenang itu bukan karena tempatnya. Tersirat dalam doa, Rabbighfirli wa wasi'li fi dari. Ya Allah, lapangkanlah aku di rumahku, bukan lapangkan rumahku. Wawasi'li, lapangkan, luaskan. Dari di rumahku, bukan luaskan rumahku. Beda ini. Karena Nabi rumahnya kan nempel ke masjid, kecil lagi. Nah, disinilah. Jadi bukan tempatnya yang lega, luas, tetapi yang penting adalah hatinya. Dilapangkan hati. Wawasi'li, dan lapangkanlah bagiku dari di rumahku.
Makanya ingin segera pulang ke rumah kalau kerja, karena di rumahnya terasa lapang. Dada bukan lapang tempatnya. Ada yang pulang tapi nguruling lah. Ada guan burit. Karena terbayang di rumah wajahnya gerhana. Nah. Jadi yang di itulah. Ya ayuhan nafsul mutmainnah. Di luar di rumah karena punya pegangan, punya sandaran, punya rujukan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu yang nangis datang ke saya. Saya senyum saja. Dari Ustaz cenah kelas seri, pan ibu ceri bareng gitu. Naon pun anak rek dibawa ke salaki mah. Subhanallah naon we. Lain atoh nu dahar ngurangan. Cenah Ustaz. Ieu hate cenah Ustaz ka anak. Ka mana dibawana? Asugan teh jauh ke Bekasi. Asugan teh jauh atuh. Bisa balik moal poe. Naon teh ieu hate cenah Ustaz dari indung mah. Sebut ka anak biasana ngariung meureun. Inde cing terek nanya. Hari di Bekasi Allahna beda deui. Henteu cenah Ustaz naha tuh. Rek di mana wae pan Allahna mana eta. Nah itu kuncinya. Rek di tempat sorangan, rek ini, rek kamana wae pan Allah nama nu eta kene. Nah beda urang pindah tempat Allah teh leungit sifat Ar-Rahman Ar-Rahim henteu. Nah beda urang keur gering Allah teh leungit sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Tidak kan? Nah itu. Nu dibere gering saeutik kukulu pan Allah nama nu eta keneh najan urang keur gering oge. Inilah ya. Di situ kuncinya yang disebut al-mutmainnah, tenang jiwa itu bukan tidak ada masalah, bukan tidak ada rasa takut. Siapa yang tidak ada rasa takut? Itu goriza. Tetapi semuanya terwadahi. Bahasa saya itu terwadahi, teriu dari dina tempatna kewadahan mah sangu, sayur, goreng peda, sambal. Sangu dina boboko, sayur dina rantang, goreng peda dina piring, sambal dina coet beres. Dahareunana eta keneh. Wadahna eta keneh ngan salah nempatkeun. Sangu dina rantang, sayur dina boboko, goreng peda dina coet, sambal dina piring. Dahareunana eta keneh, wadah eta keneh ngan salah. Nah itu. Nah, iman di situ ada cahaya. Apabila ada hal-hal, nah di sini ketika lupa kepada Allah beban jadinya. Makanya Allah menyatakan wala takunu kalladzina nasullah fansahum anfusahum. Janganlah kamu jadi seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, melupakan. Maka Allah jadikan dia lupa kepada dirinya. Nah itu beban jadinya. Enggak ya. Menang meureun Allah nangtukeun eleh ge, Allah nangtukeun merieuh kitu. Keun bae eleh oge, tapi tuluy we maksa. Nah itu. Inilah gambaran. An-nafsul mutmainnah. Jadi adanya itu di orang yang beriman. Karena ketenangan dan ketentraman adanya di dalam iman itu. Ketika iman tidak ada, ya mau kemana kalau ada masalah? Tidak ada hidup tanpa masalah. Iya, satu.
Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dengan senang. Nah, begitu kan? Terus satu persatu kembali kepada Allah. Nggak ada yang abadi, ya. Walaupun kita ingin abadi, dan orang yang ingin abadi itu adalah orang bodoh. Gitu. Kenapa 100 tahun saja hidup sudah repot? Apalagi panjang, berkiripu. Tapi itulah manusia itu. Ia ingin hidup 1000 tahun. Itulah sifat Yahudi. Lau yu'ammaru alfasana, andaikan diberi umur sampai 1000 tahun. Jadi panjang ribu. Nah, 80 wae geusnya kelancang ke. Tulis 80 semakin itu. Ini komo 100. Langi. Nah, 100 kudu jeung saha bareng hirup. Sok ke 100 tahun. Kudu jeung saha. Nah, pan baturna rembungeun atuh. Saha? Menaya umur 100 tahun ngilu piknik dan ngariweuhkeun. Daek kitu mawa. Beres ujian barudak refreshing ka taman bunga. Persistri daftar. Entong, diterima entong. Nah, cenah Ustaz, ibu ngatin teu ka taman bunga. Teu ngarti pisan keukuh. Ada mangesekeun ongkos, mangesekeun bekal segala rupa lain ngesekeun ibu entong teu ngarti pisan. Nya keukuh, nya bae atuh lah. Sakang dipoto we lah. Nah, cenah Ustaz teh aturan gitu, anawen menyarekna. Bayangkeun ibu-ibu dipoto di taman bunga. Panduk sak taman. Nah, gitu. Mikeukeun. Nah, gitu ya. Kembali lagi. Jadi hidup dimanapun seperti Rasulullah dan para sahabat di Mekah kemudian hijrah ke Madinah, sama saja. Itu adalah bumi Allah dimanapun. Maka orang yang beriman ada ketenangan jiwa karena ada tempat bersandar. Itu Allah. Satu, makanya jangan dihilangkan. Saya sering ditanya dan nanti juga saya diminta mungkin menyampaikan pandangan. Dalam kondisi apapun, jangan tinggalkan Allah. Gitu. Kembali kepada Allah. Nah, itu yang baik. Seringkali kan kita melihat dari luar diproyeksikan ke dalam. Mestinya dasar pandangannya dari kita tuh apa? Nampak nanti, gitu kan? Cik Nabi gerek nampak wajah, cina. Gerek nampak harta, gerek nampak turunan. Tapi Nabi menekankan fatwan beda titik, bukan bi'alimidi. Wajah itu relatif lah. Kabeh kita garulis atau di kejauhan. Harta relatif kan bukan tumpuan. Kadang-kadang harta justru malah merepotkan. Ada imahna lega tuh. Dulu ya muka panto isuk-isuk nepi ka magrib. Magrib tutupkeun deui pan nepi ka isuk-isuk. Hirup teh kitu we muka jeung nutupkeun panto. Ya itu. Ya. Makanya itulah. Ya. Jadi kuncinya ialah tidak melupakan Allah. Makanya kan berulang dalam Quran. Udhkuruni adhkurkum. Ada lagi udhkurullah. Terus banyak itu. Ketika kita lupa kepada Allah, maka masalah harus kita pikul sendiri. Tapi ketika kita ingat kepada Allah, gitu kan, salat terus,
Nah, beban-beban itu kita serahkan pada Allah yang maha segala-galanya. Kita hanya ikhtiar saja, akhirnya Allah yang menetapkan. Nah, di situ kunci ketenangan. Makanya Rasul berdoa, ya Allah, luaskan dadaku, bukan rumahku. Wasi'li bidari, lapangkan dadaku di rumahku. Itu. Jadi naon bae nu katempo nu katingali ngeunah teu ngeunah teh jadi masalah. Teu mendiriweuh teh. Dia oge aya keusik 2 siki. Diasongkeun ku pamajikan dahar dihuapkeun aya keusik 2 siki tong orang ngambek atuh. Kapan 2 siki mah keusik bayangkeun we tina sangu sapiring sabaraha puluh ribu tah remeh teh. Lu aya keusik 2 siki atuh majeunna we teu kapikeun. Komo tina saboboko. Puluhan ribu remeh gitu. Mun teh mah aya nu teu kapikeun atuh hampura we menuju molotot. Jeung semen sakalian. Ngiribu hirup teh. Nya cenah atuh da kudu dibejanya bejaan we atuh. Make cara anu teu riweuh. Ieu keusik mun hipu ngeunah, kitu naon cenah tuh. Artina teu khas teh. Pamajikanna teu ngarti-ngarti. Nah, itulah. Ya. Kembali kepada Tuhan dengan rodiatan mardiyah. Dalam hadis disebut mustari. Senang. Dari mana senangnya itu? Malaikat nanti ketika sakaratul maut berbisik. Allah takhafu wa la tahzan. Jangan takut, jangan bersedih. Surga tuh beres. Sampai gitu. Itulah yang diharapkan itu ya. Padhuli fi ibadi, masuklah ke jamaah hamba-hambaku. Hambaku yang mana itu kan? Nah, tafsirnya di surat Al-Furqan dari ayat 63 itu ya sampai terakhir. Diterangkan sifat-sifat yang dimaksud hamba-hambaku. Jamaah hamba-hambaku. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. 1. Dan tadi masuklah ke jamaah hamba-hambaku. Lalu yang dimaksud hamba-hambaku, hamba Allah itu yang mana? Di surat Al-Furqan. Wa ibadur rahman, dan hamba-hamba Allah Ar-Rahman. Alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Yang hidup di bumi dengan tidak sombong. 1. Tidak sombong. Bukan berarti menghinakan diri. Tidak. Dan muslim harus kelihatan wibawanya. Tetapi tidak takabur. Apa takabur itu? Batrul haqqi wa ghamtun nas. Menolak kebenaran, menghina manusia pembawa kebenaran. Nah, itu sebenarnya takabur yang sebenarnya. Ketika Rasul bersabda, tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sedikit ketakaburan. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, saya senang pakai baju bagus, sandal bagus. Rasul menjawab, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha bagus dan senang kepada yang bagus-bagus. Itu. Jadi bukan karena pakaian, tapi menolak kebenaran. Itu ketakaburan. Dan menghina pembawa kebenaran. Nah, ini pekerjaan Yahudi begitu. Kebenarannya ditolak, kitabnya dibuang saja, ajarannya dibuang saja, nabinya malah dibunuh. Bukan sekedar dihinakan, dibunuh. Itu pegawaian Yahudi itu.
Makanya jangan heran jika sekarang merugul Nabi wae dibunuh. Nah, gitu. Kembali lagi. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Tidak sombong. Apa sombong itu? Takabur itu menolak kebenaran dan menghina pembawa kebenaran, itu aja. Bukan dari pakaian, bukan dari rumah, bukan dari kendaraan. Ya, kendaraan silahkan pakai dimanfaatkan. Rumah jadi tempat tinggal silahkan. Ya, dan bukan masalah luas bangunan, tapi hendaklah luaskan, lapangkan dada di rumah itu. Yang harupan tentu riwuh lah itu. Nah, ada sahabat yang berkata, padahal Nabi kan rumahnya kecil, tapi sahabat mendatangkan Nabi seolah-olah dunia tidak seberapa jangan gitu. Sahabat, kalau saya bertemu Anda terasa gitu asa kumaha nyaman ngeunah we hirup teh. Pangijeng anjeun mah gitu. Teuing balik ka imahna mah. Baik deui we jeung. Nah gitu. Jadi Nabi mah memiliki wajah sedekah. Itu. Nah, kalau sudah nampak wajah sedekah itu lain. Kumaha wajah sedekah teh? Yang membangkitkan semangat hidup orang lain, yang mengurangi beban rasa berat orang lain. Karek panggih wae teh, tuluy ngomong gitu, karasanana itulah. Aya nu gering, neangkan nu gering kunaon? Teu kamari cenah ieu teh karos eungam. Itu kacenah artos nama jantungna. Oh, gitu cenahnya. Kade atuh. Katangi di kamari 2 dinten maot. Nah, penting ngomong gitu. Nah, itu kadang-kadang yang gitu ngomong. Saya datang, sungsuhan berat penyakitnya. Atur main leuwih ti kieu cenah cager. Gitu kan? Memberi semangat hidup lain mah kalah tambah berat. Datang ge penyawat kieu teh 2 dinten maot. Rek naon ngomong gitu. Ngahajakeun pisan. Iya. Yang ngobrol dengan dokter. Bapak sok minum kopi sok nanti. Tong diulang ya Pak cenah. Nah, ari dokter teu ngarti. Naon gitu? Ieu teh cing hirup teh pait wae. Ini rek pait deui wae. Si bapak gula beureum cenah gula beureum. Sok catet cing dok naon. Jalma nu ngagugu ka dokter tong dahar ieu nah ada marawat cenah teh kabeh. Si bapak takdir ya bapak. Ya, biasalah saya minta obat halus sesuai gitu. Dahar ke saya. Obat kuma dokter, mawat kuma Allah, naon deui sok. Ya. Yang bisa terpercaya Bapak Ibu sok catat jalma nu ngagugu ka dokter tong ieu marawat. Iya. Itulah. Jadi di sini ketenangan itu. Baru sekarang kita bisa tuh. Siapa ketenangan itu kemana? Mesti bersandar sama siapa? Nah, makanya Rasulullah menyuruh kepada Bilal, ya Bilal arihna bisolah. Ya Bilal senangkan hatiku dengan salat. Maksudnya menyuruh adan. Dia mengadengi adan teh genah gitu. Karena orang lain. Ngadeng adan itu nikmat di situ. Kemudian salat di situ kan ada ketenangan. Karena salat mah teu meunang gurung busuk. Mesti tenang karena ikhlas kepada Allah. Makanya orang yang ingin memiliki ketenangan itu iman dan salat. Nah gitu. Kenapa diatur 5 kali? 5 waktu kan? Keur ngaladangan jol ada.
beraktivitas mong adan asar meni asa karago padahalnya 17 rakaat masa kalikeun we subuh supaya jongjon gahituna gitu. Inilah pikiran jelema mah heureut justru di sini ketika beraktivitas dalam kesibukan duniawi datang lohor beban nanti sok pasrah ke Allah supaya bebannya itu berkurang ke barang gawe riweuh Pak asa diudag-udag salah teulah gerasok tenangkan jiwa nanti kualitas pekerjaannya beda dengan asa diudag-udag jeung can salat ongko deui teh jeung pagawean can angeus dipaksakeun saya yakin kualitasnya jelek salat da sarua 5 menit atuh beres salat pelong we nah itu pekerjaan bagus nanti. Jadi bukan merugikan jeung salat menguntungkan. Jeung can salat jeung pagawean can angus jeung budak ceurik deui. Kelah ngomong eta salat atuh. Cek salakina teh lain ngomong wae salat. Dasar awewe. Ya. Gitu. Duhur beraktivitas lagi kadang lupa. Merasa sibuk asar. Tuh sampai isya. Makanya Allah sudah atur. Jadi orang yang berjiwa tenang adalah yang beriman dan salat. Tuh. Kembalilah kepada Tuhanmu. Ketika meninggal dunia, ruhnya ditarik dengan mudah. Lihat tuh surga gitu. Irji ila rabbiki radiyatan mardiyah dalam surat Fussilat. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu jangan takut wala tahzanu jangan bersedih wa absyiru bil jannah gembiralah dengan surga sudah siap gitu. Karena itu mengurus jenazah jangan dilama-lama. Ketika orang yang saleh ia segera mendapatkan kesenangan, ketika orang yang durhaka, yang kafir segera lepas dari tanggung jawab dari pundak kita. Makanya jangan dilama-lama urus. Malam-malam saja Nabi mah biasa enggak ada masalah. Nguburkeun peuting. Ya, tuluy eta jeung hujan miripis ributnya cenah. Maka dikuburkan peting-peting jadi cenah hujan ya hujan bukan karena ngubur ya kubur silakan aja ya kemudian setelah menguburkan sudah beres nggak ada apa-apa sudah selesai. Nah, ada yang membacakan itu talqin kan sudah mati dalilnya man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang akhir ucapan kan sudah ieu geus maot atuh. Makanya talqin itu kepada yang mengalami sakaratul maut. Kita harapkan akhir ucapannya la ilaha itu anu sanes geus maot. Jeung geus burit jeung hujan meripis batur barali. Macakeun talqin can angeus. Dua kliuk boboskeun bukuna. Peke baca kesorangan. Itu kan selesai mengubur, Nabi itu berdiri di sisi kubur. Dan Nabi meminta kepada yang hadir, istaghfiru li akhikum. Mintakan ampunan untuk saudara. Wasaru lahu tasbit, mintakan ketetapan. Kainul ana yus'alu sebab sekarang ia akan ditanya. Udah itu beres enam deui atuh. Baru khutbah keur saha atuh. Keur nu hirup cenah ngingetan kapan lain di kuburan dia tuh namanya. Nah. Tuluy we sieun mun ngaliwat ka kuburan. Beuki bodoh hirup. Kenapa?
kudu nama itu nusieun pan urang mah belegerkeun nya awakna. Itu mah tinggal tulang mah jadi urang nusieun. Ya, da kudu nama itu nusieun da tuh. Tuluy mawa cai kana kendi. Kapan itu mah beuteungna ge geus eueuh. Rek minum naon atuh. Bari caina teu nepi deui geura. Tuluy ngawurkeun kemang, segitkeun saha pan itu mah irungna ge geus eueuh beak atuh. Ya, keur saha kira-kira? Tahayul itu membodohkan umat. Bujurun pan ku orai koneng hibur. Hariung para dukun deh ku orai koneng. Ripek teh di Cirebon nih ngorak nih. Aduh ampun. Matak bapak menyandung pamajikan cenah tahayul gerasok. Bapak make kawin deui mah ceuk dina impian. Mun bapak kawin deui teh baris tambah gampang usaha, gampang neangan duit. Gitu bapak mah lain pada hayang-hayang teuing. Iya. Cuma ini mah catatan saja. Teu aya dalilna bapak ibu mun salaki kawin minta izin kanu kolot teu aya dalil. Nu aya dalilna mah minta dihampura. Tah minta dihampura mah aya dalilna teman. Ya. Tapi kalau saya harus membuat tentram hati istri saya. Saya sudah janjilah, sing percaya. Selama mama masih hidup, moal dikubur. Gitu. Ya. Masuklah ke jamaah hambaku tadi satu, kedua wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Jika orang-orang jahil mengajak bicara, orang bodoh, ada yang menyatakan kafir, yang melecehkan agama, menghina Nabi, kita mesti lurus saja ngomongin, kenapa ikut-ikutan? Jadi sarwana tuh, tong sarwana gelok lah itu. Doma telima angon, dengan bapak terido, mun batur bilang doma jadi genep, gitu kan? Oke, di tempat pangangonan mun aya anjing ngagogog tong dilawanan ngagogog deui kan ujang mah anak abah. Nah gitu. 5 menit nyinggong gitu we hirup hilang tuh. Masa mau sama-sama seperti itu? Wa idza khatabahumul jahilun, ketika orang-orang musyrik menceritakan tentang Tuhan-Tuhan itu, apa kita mau ikut-ikutan? Lurus saja udah. Ketika orang ngomong bohong, ketika orang sengaja mengumbar dengan maksud-maksud tertentu, apalagi sekarang dengan hoaknya itu nah jadi pipiluan liweuh itu. Lurus saja kita ngomong namanya riweuh teh. Nyeri hati ambek. Nah, sebab itu mah gorengkeun nomor 1. Gorengkeun maneh nomor 1, nomor 2. Nah jadi riweuh urang ieu. Teh saha anu kahareup teh. Jadi urang rek bagian naon. Udah sok mikir saeutik mah tuh riweuh tuh. Tumuh pan gitu. Nah jadi riweuh itu. Itulah yang saya sering abaikan. Itu kan sementara. Kita itu punya sesuatu yang abadi, yaitu berpegang pada Quran dan Sunnah. Itu aja udah. Nah gitulah Pak. Ngeriweuh teuing kade. Bisa jadi beda pegat duluran, beda pilih. Nah ngeriweuh teh biasa we atulah gitu. Ngeriweuh. Nolek riweuh mah salaki kawin deui tak kakara riweuh. Itu ada cerita Omat. Bapak boga pamajikan 2 tong minum dahar di rumah makan.
untuk membejaan. Dah jeung peuting dibawa ku babaturanana padahal mah. Balik kana imah teh kebagian kana kolot. Bawa peuting cenah, tah hari nu ngora cenanya tong di dieu. Oh nya. Jadi kan ngora cek nu ngora teh lain jadwalna pi omongeun. Wayahna pi kasare di masjid. Aduh. Nah begitu. Jadi ketika orang kafir ngomong kekafirannya itu kan di media itu separuh ngomongna mengenai kemusyrikannya dan lain sebagainya. Urang mah lurus we tuh. Tong saruahna gitu. Dari dilawanan kurang rame di justru mereka itu inginnya begitu. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Orang musyrik, orang kafir, orang munafik, orang fasik, dan orang-orang yang rusak akhlaknya. Orang lurus we. Nah begitu. Kemudian ketika tidur malam, ia bangun untuk sujud kepada Allah. Sujud dan berdiri maksudnya salat malam. Dan sebaiknya salat malam menjelang subuh. 3:30 juga masih cukup. Sekarang jam 4 ya, subuh masih cukup lah. Tidur cukup, tahajud terlaksana, subuh tidak kesiangan. Saya tidak menyalahkan kalau ada yang sholatnya jam 2. Silakan. Atau sebelum tidur, ya. Kalau waktunya kan menjelang tengah malam, ieu marek sholat heula we 3 rakaat boleh. Saya rek sholat we 5 rakaat kemun kaburu dituluykeun. Tapi mun teu kaburu kaburangan ya sudahlah. Sholat witir 3 rakaat gitu. Jadi kalau ada yang sholat witir sebelum tidur 3 rakaat, nanti bangun tinggal nambah 4 beres. Kalau mau, tapi andaikan kesiangan ya sudah saja. Nah boleh gitu. Jadi ada yang bangun kemudian salat. Di situ akan terasa lagi ketenangan itu. Ketika tahajud, ketika sujud, berdoa kepada Allah, nah gitu. Silakan. Apa yang diminta di Allah ada. Tapi jangan lupa pokok permintaan adalah di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar itu kan. Silakan macam-macam lain permintaannya, tapi nanti di situ akhirnya ya minta salaki nu soleh, anak nu soleh gitu kan. Pan soleh salaki menaun dulu. Nah. Pas tawaf itu kan dari Ruknul Yamani ke Ruknul Aswadi itu Rabbana Atina anger didinya teh. Tapi jadi nyeri hati pan. Ayo we cenah si Ucu nu disebut teh. Ali abdi cenah bener disebut-sebut. Ibadah tuh kudu teu menang diganti kan deh. Rabbana atina fid dunya hasanah ya gitu lain ngaran atuh mah. Harus diganti Rabbana atina fid dunya ruqyah. Ya. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama waladina yabituna li rabbihim sujada wa qiyamah. Itu akan beda terasa dalam jiwa ketika kita salat malam. Pengaruhnya besar sekali. Makanya jiwa yang tenang adalah yang iman, yang salat, apalagi salat tahajud. Itu lain tuh terasanya. Menghadapi hari esok, menghadapi pekerjaan, aktivitas dibekali dengan salat malam, itu akan lain pengaruhnya kepada jiwa itu. Ya. Nah begitulah.
Waladina yaquluna rabbana srif anna adzaba jahannam inna adzabaha kana ghurama. Yang berdoa kepada Allah, ya Allah, jauhkanlah dariku neraka jahanam. Karena itu tempat yang paling buruk. Nah, berdoa. Jadi yang tadi terangkum di dunia asana, kemudian minta dijauhkan dari api neraka. Waladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Orang yang selalu infak, kena gede letik nama tu infak tu. Adwa muha kata Nabi. Amal yang dicintai oleh Allah itu yang anggarna wa in qalla walaupun sedikit. Kade ulah salah narjamahna. Anggarna najan saeutik. Sanes anger saeutikna teh lain kitu. Angerna najan saeutik bisa jadi gede sewaktu-waktu mah gitu ya. Di dieu alun-alun 10.000 are 2.000 pan ku kenek diturunkeun di jalan dengan 2.000 atuh alun-alun ka surga bayangkeun 2.000. Cik malaikat punten lungsur we cenah. Tuh. Atuh ka surga 2.000. Jika tuh benih meningkat lah. Ya, ibu-ibu di dia lah hebat mah. Bantu kalau suami mau Jumat itu pahalanya besar itu. Siapkan baju koko, siapkan sarungna tuh, siapkan kopeana atau sejadahna. Sakalian jeungkeur kana kencelengna. Itu disiapkan. Solehah tuh. Naon solehah teh? Pangna gewat dipisahkeun teh bisi ngasukeun gede. Kemudian Rasulullah menyatakan dalam hadis qudsi sebenarnya firman Allah, tapi diriwayatkan tidak masuk dalam Quran, itu namanya hadis qudsi. Ya. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, aku siapkan untuk hamba-hambaku yang soleh sesuatu mala ainun ra'at, tidak pernah terlihat oleh mata. Indahnya itu. Kalau Bapak melihat keindahan yang begitu hebat, kecil itu mah di sana nanti sudah tidak bisa dibayangkan. Walau udunun sami'at, tidak pernah terdengar oleh telinga. Wala khotara ala qalbi basyarin, tidak pernah terlintas. Sok Bapak buat bayangan nu endahna juga kumaha, tidak akan sampai ke sana. Nah gitu. Satu, tidak akan mati. Udah. Dua, moal ayat tuh di surga nyingsring. Mandi orang maka sebut taman halus gaya biasa nyingsring. Nggak ada berak buang BAB, nggak ada punya di surga, tidak pakai BAB. Kumaha atuh kumaha Allah mah kawasa hirup ngeunah we mah. Ari BAB kene mah tuh aya kateungeunna. Rape geus nyere dayang keluar. Hari di toilet aya kene jelema mihara rese panamok teh. Gegedor we teh mah nya di surga kitu. Enggak ada tuh. Ada arak ada, tapi henteu matak mabok atuh kan di surga. Makanya tahan dirilah dari minum arak sekarang. Di sana ada. Serba nikmat segalanya. Begitu juga istri-istri itu banyak. Nah di situ sepuasnya silakan. Begitu. Tak gitu. Ke istri kayak gitu sami artinya dipisahkan. Dan memang ningalina urang madunya tuh. Membayangkan bidadari di surga geus moal kabayangkeun geulisna. Rek ka pamajikan ngahuleng bapan. Hari dibawa bisi ngagokan. Hari tadi bawa watir. Makanya Aisyah bertanya, bagus mana istri salihah dengan bidadari?
ya bagus istri solihah gitu. Ini nggak ada yang terdolimi. Solehkan diri suami itu, solehkan diri istri sama-sama. Di surat Ar-Ra'd, Jannatu adn, surga adn, suami istri, orang tua, anak masuk semua ke surga. Itu yang diusahakan itu. Ya sampai di sini saja dulu. Menghadapi situasi kondisi sekarang tenang aja lah. Tong riweuh kita mah menderiweuh naon itu. Ya, tapi ka ngapuleng naon. Nah itu aja, tenang. Nanti insya Allah ada arahan ya secara tersirat. Sekian aja dulu.